Nihal, près d'Almeria, aux abords d'une ferme, eut lieu un crime qui reste mystérieux. Hier matin devaient se célébrer les noces d'une des filles du fermier, âgée de 20 ans. Quoi? Chut. J'y vais. Où ça? À la vigne. Attends mon fils, ton déjeuner. Laisse, je mangerai du raisin. Donne-moi plutôt le couteau. Pourquoi faire? Pour couper les raisins. Le couteau. Maudit soit-il, lui et son inventeur. Maman. Et maudits soient aussi les pistolets, les fusils, et la plus petite des lames, même celle qui fauche les blés. Maman. Et tout ce qui peut trancher le corps d'un homme, d'un bel homme, la fleur à la bouche, qui va à la vigne ou dans ses oliviers parce que ce sont les siens. Il en a hérité. Mais ce bel homme ne revient pas. Ou s'il revient, c'est pour qu'on dépose un linceul sur son corps, ou du gros sel pour qu'il ne gonfle pas. Tu oses porter un couteau sur toi, et moi, je te laisse faire. Tu as fini? Je vivrai encore 100 ans, que je continuerai d'en parler. Ton père d'abord, qui sentait bon l'œillet, dont je n'ai pu profiter du parfum que durant 3 petites années. Ton frère après. Crois-tu qu'il soit juste qu'un aussi petit machin puisse anéantir un homme fort comme un taureau? Maman. Je ne me tairai jamais. Les mois passent, oui. Mais le désespoir pique mes yeux jusqu'à la pointe de mes cheveux. Tu ne finiras donc jamais? Non, nous n'en finirons jamais. Et moi, maman? Quoi, toi? Il faut que je te le répète? Ah oui. Ça te paraît mal ou non? Non. Et donc? Je ne sais pas. Comme ça, d'un coup, ça surprend. Maman. Je sais qu'elle est bien. Ah, qu'elle est bien? Hmm. Sage, travailleuse. Elle fait le pain et coud ses jupes. Quand je prononce son nom, pourtant, j'ai l'impression qu'on me lance un caillou en plein front. N'importe quoi. Vraiment n'importe quoi. Je n'ai plus que toi. Et je sens que tu pars. Maman, tu viendras vivre avec nous? Non, je ne peux pas abandonner ton père et ton frère. Je dois leur rendre visite tous les matins. Imagine que pendant mon absence, un des Félix meurt, un de ses assassins, et qu'on me l'enterre aux côtés des miens. C'est impensable. Impensable. Moi, je le déterrerai avec les ongles toute seule et je le balancerai contre le mur du cimetière. C'est reparti. Pardon? Depuis quand la fréquentes-tu? 3 ans. Et j'ai déjà pu acheter la vigne. 3 ans. Elle a été fiancée, non? Je ne sais pas, je ne crois pas. Les femmes doivent bien regarder avec qui se marier. Oui, pour moi, c'était tout vu. J'ai vu ton père. Et quand ils l'ont tué, j'ai vu le mur d'en face. Une femme pour un seul homme. Voilà comment ça se passe. Maman, tu sais que ma fiancée est quelqu'un de bien? Je n'en doute pas. De toute manière, je n'ai pas connu la mère. Alors? Mon fils, tu as raison. Quand vas-tu faire ta demande? Je pensais à dimanche prochain. Je lui offrirai des boucles d'oreilles en bronze, elles sont anciennes. Et toi, tu lui achèteras Mais tu sais mieux que moi. des bas ajourés. Et il te faut 2 costumes, non 3. Je n'ai que toi. Oh maman, j'irai la voir demain. Comment vas-tu? Tu vois? Je suis descendue à l'épicerie et je viens te voir. Voilà 20 ans que je ne suis pas montée jusqu'en haut de la rue. Tu as l'air bien. Tu trouves? Il s'en passe des choses. Il y a 2 jours, ils ont ramené le fils de ma voisine, les 2 bras tranchés par la machine. Raphaël? Oui, le résultat est là.
Souvent je me dis que ton garçon et le mien sont mieux là où ils sont, à reposer en paix, plutôt que de finir estropiés, plus bon à rien. Tais-toi! Ce sont des histoires qu'on s'invente, des histoires qui ne consolent pas. Et ton fils, Il est sorti. il a fini par acheter la vigne. Il a eu cette chance. Il va pouvoir se marier maintenant. Écoute. J'ai entendu dire que la fille a déjà été fiancée. Oh, elle avait dans les 15 ans. Personne ne se souvient de cette histoire. Une chose est sûre, lui s'est marié il y a 2 ans avec une cousine à elle. Alors comment tu t'en souviens, toi? T'as de ces questions? Chacun voit midi à sa porte. Qui était le fiancé? Leonardo. Quel Leonardo? Leonardo, celui des Félix. Mais enfin, Leonardo n'y est pour rien. Il avait 8 ans quand ça s'est passé. C'est vrai. Et quand j'entends ce nom, Félix, j'ai la même sensation. Félix remplit ma bouche de boue. J'ai envie de cracher ce nom, de cracher pour ne pas tuer. Ravale ta colère. À quoi elle te sert? Ah rien. Mais tu dois me comprendre. Ne t'oppose pas au bonheur de ton fils. Ne lui dis rien. Tu es vieille, moi aussi. Nous devons nous taire maintenant. Endors-toi, mon œillet, car le cheval ne veut pas boire. Endors-toi, mon rosier, car le cheval s'est mis à pleurer. Nana, nino, nana, mon enfance. Chut, il dort. Hier, il n'était pas bien. Et aujourd'hui, il est comme un dahlia. Pourquoi est-ce que tu n'es pas rentré manger? J'étais avec ceux qui mesurent le blé. Ils m'ont tenu la jambe. Ils ont bien payé. Le bon prix. J'ai besoin d'une robe. Et le petit d'un bonnet à ruban. Tu savais qu'on allait demander ma cousine en mariage? Quand ça? Demain. La noce est prévue dans 1 mois et j'espère qu'ils nous inviteront. Je ne sais pas. Il paraît que sa mère à lui n'est pas enchantée par ce mariage. Elle a sans doute raison, la fiancée n'est pas commode. Je n'aime pas que tu penses du mal d'une si bonne personne. Qu'est-ce que tu as? Laisse-moi. Quelle idée bouillonne dans ta tête? Ne me laisse pas ainsi sans rien dire. Non, je veux que tu me regardes et que tu me dises. Laisse-moi. Où pars-tu? Mon homme. La fiancée doit être en train de s'habiller. Oh, maman. Le trajet a été long. 4 heures. Vous avez pris le chemin le plus long. Je suis trop vieille pour prendre par les terrains escarpés qui longent le fleuve. Ça lui donne mal au cœur. Bonne récolte d'alpha. Bonne, c'est vrai, vraiment bonne. De mon temps, cette terre ne donnait même pas d'alpha. Il a fallu la mater, la supplier pour qu'elle donne enfin. Et maintenant elle donne, ne te plains pas. Je ne viens rien te demander. Tu es plus riche que moi. Les vignes représentent une fortune, chaque cep vaut une pièce d'argent. Non, le problème, tu comprends, c'est que les terres soient séparées. J'aime que tout soit réuni. J'ai une épine dans le cœur et ce petit verger, enclavé dans mes terres, qu'on refuse de me vendre pour tout l'or du monde. Toujours la même chose. Si nous pouvions, avec une vingtaine de bœufs, acheminer tes vignes jusqu'ici, pour les replanter sur ce coteau, quelle joie ce serait. Tu sais pourquoi je suis venue. Oui, Et alors? alors ça me semble bien, puisqu'ils sont d'accord. Mon fils a de quoi, il peut assumer. Ma fille aussi. Mon fils est beau. Il n'a jamais connu de femme. Son honneur est plus propre qu'un drapeau au soleil. Ma fille pétrit le pain à 3 heures avec l'étoile du matin. Elle ne bavarde jamais. Elle est douce comme la laine. Elle brode toutes sortes de choses. Et elle peut couper un câble avec ses dents. Dieu bénisse sa maison. Dieu la bénisse. À quand la noce? Jeudi prochain. Jeudi. C'est le jour de ses 22 ans. 22 ans, c'est l'âge qu'aurait mon fils s'il vivait encore. Il serait chaleureux et viril comme il était, si les hommes n'avaient pas inventé les couteaux. Il ne faut plus y penser. À chaque minute. Mets-toi à ma place.
Approche. Tu es heureuse? Oui, madame. Détends-toi, en fin de compte, elle sera comme ta mère. Je suis contente. Quand j'ai dit oui, c'est parce que je l'ai décidé. Naturellement. Regarde-moi. C'est le portrait de ma femme. Ah oui. Quel beau regard tu as. Sais-tu ce que c'est le mariage, ma belle? Je le sais. Un homme, des enfants, et un mur de 2 mètres entre toi et le reste du monde. Maman, a-t-on oublié quelque chose? Non. Qu'ils soient en vie, tous. Et qu'ils restent en vie. Je ferai mon devoir. Je meurs d'envie de voir les cadeaux. Allez, petite, montre-les-moi. Je n'en ai pas envie. Les bas, au moins. On dit qu'ils sont tout ajourés. Pour l'amour de Dieu, ça suffit. On dirait que tu n'as pas envie de te marier. Ma toute petite. Qu'est-ce que tu as? Oh, tu ne veux pas renoncer à ta vie de reine, c'est ça? As-tu entendu un cheval cette nuit? À quelle heure? À 3 heures. Un cheval qui se sera échappé. Non? Il y avait un cavalier. Comment le sais-tu? Je l'ai vu. Il s'est arrêté devant ta fenêtre, ça m'a choqué. Et ce n'était pas mon fiancé? Non. Tu l'as reconnu? Oui, C'était qui? c'était Leonardo. Menteuse, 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 menteuse! Pourquoi il serait venu ici? Il est venu. Tais-toi! Maudite soit ta langue! C'était lui. Que tu es belle. Aïe! Finis de me coiffer! Ah, heureuse, toi qui vas serrer un homme dans tes bras. Tais-toi! L'embrasser et sentir le poids de son corps. Tais-toi, je te dis! Et le meilleur moment sera celui du réveil, quand tu sentiras son souffle effleurer tes épaules comme une petite plume de rossignol. Tu vas te taire. Mais ma fille, une noce, c'est quoi? Des gâteaux et des bouquets de fleurs? Non! Un grand lit resplendissant, avec un homme et une femme dedans. On ne doit pas en parler. Oui, bon, d'accord, mais c'est bien agréable. Bien. Toi? Moi, oui, bonjour. Ne suis-je pas invité? Si? Eh bien, je suis venu. Ta femme? Je suis venu à cheval, elle a pris le chemin. Tu n'as rencontré personne? Je les ai dépassés à cheval. Tu vas tuer l'animal à force de le faire galoper. Quand il mourra, il mourra. Voilà. Personne n'est encore levé. Et la fiancée? Je ne vais pas tarder à l'habiller. Elle doit être contente. Et le petit? Le petit? Ton fils? Ah oui. Vous l'avez emmené? Non. La fiancée va porter une grande couronne, non? Et une petite lui irait mieux. Le fiancé lui a-t-il déjà apporté les fleurs d'oranger qu'elle doit mettre sur son sein? Il les a apportés. Ne chante pas comme ça, voyons. Qu'est-ce que ça fait, nourrice? Pourquoi est-ce que tu demandes si on a apporté les fleurs d'oranger? Tu as une idée derrière la tête? Aucune. Quelle idée veux-tu que j'aie? Toi qui me connais, tu sais bien que je n'en ai jamais eu.
Qu'est-ce que j'ai été pour toi? Dis-le. Ouvre et rafraîchis des souvenirs. Ah oui, 2 bœufs et une modeste chaumière ne sont presque rien. Voilà le fin mot de l'histoire. Qu'est-ce que tu viens faire ici? De regarder te marier. Comme j'ai regardé ton mariage? Oui, combiné par toi, fait de tes propres mains. Moi, on peut me tuer, mais pas me cracher au visage. Et l'argent, tout brillant qu'il est, crache parfois au visage. Je préfère me taire, le sang me monte à la tête. Je ne veux pas que les montagnes entendent mes cris. Les miens portent encore plus loin. Tu ne dois pas parler du passé. Tu as raison, Maurice. Je ne devrais même pas t'adresser la parole. Mais mon âme s'échauffe quand tu viens me voir, épier mon mariage et faire des sous-entendus sur mes fleurs d'oranger. Sors d'ici et va attendre ta femme devant la porte. Ça veut dire que toi et moi, on ne peut plus se parler. Non, vous ne pouvez plus vous parler. Ben, salut, santé. Pourquoi est-ce que tu as mis ces chaussures? Elles font plus gaies que les noirs. Ils sont là, eux aussi, Leonardo et sa femme. Ils sont de la famille et c'est un jour de pardon. Je me maîtrise, mais je ne pardonne pas. Quelle joie de te voir avec ta couronne. Allons à l'église. Tu es pressé? Oui, j'ai hâte d'être ta femme, hâte de rester seule avec toi et de n'entendre que ta voix. Ben, c'est ce que je veux. Et de ne voir que les yeux. Tu me serras si fort que même si j'entendais ma mère morte m'appeler, je ne pourrais me défaire de tes bras. Mes bras sont forts, je vais t'étreindre pendant 40 ans. La vie entière. Allons, vite, prenons les montures et les charrettes, le soleil est déjà levé. Allez, allez. Faites attention, il ne faudrait pas qu'un malheur nous frappe. On n'a jamais vu autant de monde à une noce. C'est réussi. Les familles sont venues au complet. Des gens qui ne sortaient jamais de chez eux. Ton père a beaucoup semé et toi maintenant tu récoltes tout. Maman, il y avait des cousins que je ne connaissais pas. Ceux de la côte. Mais ils avaient peur des chevaux. À quoi songes-tu? Je ne songe à rien, Les engagements sont lourds à porter. comme mon diplôme. Ils ne doivent pas te peser. Reste légère comme une colombe. Vous passez la nuit ici? Non, ma maison est restée seule. Vous devriez rester. Regardez-les, regardez-les, ce sont des danses de là-bas, du bord de mer. Ah ouais. Les cousins de mon mari. Durs comme le roc quand il s'agit de danser. Ah, je suis heureux de les voir, je reconnais plus la maison. S'il vous plaît. Tu as aimé les fleurs d'oranger? Oui, Elles sont en cire. Elles dureront toujours. J'aurais aimé que ta robe en soit couverte. ce n'est pas la peine. Il faut retirer les épingles du voile. Je reviens tout de suite. Ah, c'est beau. C'est beau tout ça. Il me tarde que ce soit fini, la jeune mariée est un peu fatiguée. Qu'est-ce que j'entends, ma fille? J'ai la tête comme dans un étau. Oh, une mariée de ces montagnes doit être forte. Maintenant qu'elle t'appartient, toi seul as le pouvoir de la guérir. Allez. Allons danser. Non, j'aimerais m'allonger un peu. Ouais, je vais te tenir compagnie. Jamais de la vie. Avec tous les invités, qu'est-ce qu'ils vont me dire? Laisse-moi me reposer un peu. Comme tu voudras. J'espère juste que cette nuit, tu ne seras pas dans cet état. Cette nuit, j'irai mieux.
Je le souhaite. Où est ma fille? Elle est dans sa chambre. Ah non, elle n'y est pas. Non? Elle doit être sur le balcon. Je vais voir. Je ne voudrais pas vous interrompre, mais avez-vous aperçu Leonardo? C'est que je ne le trouve nulle part et son cheval n'est plus dans l'écurie. Il doit le faire galoper un peu. Elle n'est pas sur le balcon. Comment ça? Bah alors où est-elle? La petite, elle est où? Nous n'en savons rien. Elle n'est pas à la fête? Non, elle n'est pas à la fête. Ah, regardez mieux! Il y a tant de monde! J'ai déjà regardé. Personne! Nulle part! Mais alors où est-elle? Qu'est-ce que ça veut dire? Où est ta fille? Ils ont fui. Ils se sont enfuis. Elle et Leonardo, à cheval, serrés l'un contre l'autre, rapide comme une apparition. Ce n'est pas vrai. Pas ma fille, non! Ta fille, oui. Ta fille. Fruit d'une mauvaise mère. Poursuivons-les. Qui a un cheval? Sortez! Sortez tous d'ici! L'heure du sang est revenue! Désormais, il y a 2 clans. Toi avec les tiens. Moi avec les miens. Ah, chut. J'entends les grillons, les grenouilles, la nuit qui guette. Mais pas encore le cheval. Ah, à cette heure-ci, Leonardo doit s'unir à elle. Ah, le ciel est nuageux. La lune pourrait ne pas se montrer. Avec ou sans la lune, le jeune marié les trouvera. Je l'ai vu, filer comme une étoile furieuse, le visage couleur sombre, marqué du sceau de sa famille de gens morts dans la rue. La lune se lève. Et quand la lune se lève, ils vont les voir, et s'ils les voient, ils les tueront. Laissez-moi entrer. J'ai froid quand je traîne le long des murs et des cristaux. Ouvrez les toits et vos poitrines pour que je me réchauffe. Cette nuit, mes joues s'empliront d'un rouge sang. La lune s'en va et ils approchent. Ah, ils n'iront pas loin. La rumeur de l'eau, tout comme la rumeur des troncs, étoufferont le vol déchiré de leurs cris. Ici, ils mourront, et vite. Que pas un oiseau ne s'éveille, que la brise recueille leurs plaintes dans sa robe et les emporte dans ses noires branches ou les enterre dans la terre blanche. Je les trouverai! Et j'entends le galop. Il n'y a qu'un cheval au monde, celui-là. Je braille celui de mon père, de mon frère, de tous les morts de ma famille. C'est une chasse. La plus belle chasse qui se puisse faire. Qu'est-ce que tu veux? J'ai froid. Où vas-tu? Là-bas, loin. D'où viens-tu? De là-bas, de très loin. As-tu vu un homme et une femme qui fuyaient à cheval? Beau garçon, tu serais encore plus beau endormi. Réponds! Les as-tu vus? Quelles larges épaules. N'aimerais-tu pas être couché sur le dos, plutôt que de marcher sur la plante des pieds si étroits? Je te demande si tu les as vus! Sont-ils passés par ici? Non. Non, ce n'est pas ta faute. Ce n'est pas ta faute. C'est la faute de la terre et de ce parfum qu'exhalent tes tresses et tes seins. Nous sommes fous.
Je ne veux ni de ton lit, ni de ton peau. Mais il est d'instant que je ne voudrais vivre sans toi. Tu me traînes et je viens. Tu me demandes de revenir et je te suis dans l'air comme un brin d'herbe. La couronne d'oranger sur la tête, j'ai laissé un homme blessé avec toute sa famille au milieu de la noce. Je ne veux pas que ce soit toi qu'on punisse. Va-t'en, sauve-toi. Tu n'as personne pour te défendre. Les oiseaux de l'aurore se cognent dans les arbres. Et la nuit se meurt au tranchant de la pierre. Allons vers le coin sombre où je pourrais t'aimer toujours. Peu m'importe le monde et le poison qu'il nous jette. Et moi je dormirai à tes pieds pour veiller tes rêves, toute nuit surveillant la campagne comme une chienne. Je te regarde et ta beauté me brûle. Le feu au feu s'embrase. Une même minuscule flamme tue d'un coup 2 épis. Viens! Où m'emmènes-tu? Là où ceux qui poursuivent ne pourront pas aller! Là où je pourrai te regarder! Emmène-moi de foire en foire, au propre des honnêtes femmes, pour que tous me voient. Moi, la pucelle et la catin, brandissant au vent tel un étendard les draps de ma noce. Si je pensais comme ils pensent, je te quitterais. Mais je te suis où que tu ailles. Toi aussi tu me suis. Fais un pas, essaie. Des clous de lune attachent tes hanches à ma taille. Tu entends? Ils approchent. Partent. Toi et moi ensemble, S'ils nous séparent, c'est que je serai mort. et moi morte. Fils n'est plus qu'une brassée de fleurs sèches. Je les ai vus. 2 torrents enfin calmes entre les grandes pierres. 2 hommes pris dans les sabots du cheval, morts dans la beauté de la nuit. Leurs yeux sont des fleurs déchiquetées. Leurs dents, 2 poignées de neige durcie. Les 2 sont tombés. Sur la fleur de l'or, le sable est souillé. C'est tout. C'est juste. Je ferai de mon sommeil une froide colombe de givre qui portera des camélias au cimetière. Le cimetière, non. Je dois être calme. Les voisines vont venir, je ne veux pas qu'elles voient mon dénuement. Pauvre de moi. Une femme qui n'a même plus un enfant à porter à ses lèvres. Je suis venue pour que tu me tues. Mais pas avec les mains. Avec des crochets de fer. Avec une faux. Et que tu frappes fort jusqu'à m'en casser les os. Et que l'on m'emporte avec eux. Laetitia, elle pleure. Et moi, je reste tranquille sans lui arracher les yeux. Je ne comprends pas. Est-ce que je n'aimais pas mon fils? Et son honneur? Où est passé son honneur? Je veux que tu saches que je suis pure. Et toi? Folle peut-être. Mais que l'on va m'enterrer. Sans qu'un homme se soit jamais muet dans la blancheur de mes seins. Qu'est-ce que ça peut me faire? Je suis partie avec l'autre. Je suis partie. J'étais couverte de plaies. Dedans et dehors. Ton fils était un peu doux, dont j'attendais des enfants et une terre. Mais l'autre était le fleuve obscur, plein de branches,
qui de son chant entre les dents m'emportait dans les roseaux. Et moi je courais avec ton fils qui était froid, comme un petit enfant dans l'eau. Le nôtre m'envoyait des centaines d'oiseaux qui m'empêchaient de marcher et qui laissaient du givre sur mes blessures de pauvres femmes fanées. De petites filles caressées par le feu. Moi je ne voulais pas. Tu comprends? Avec un couteau. Un tout petit couteau, tenant à peine dans la main. Il était écrit qu'un certain jour, entre 2 et 3 heures, 2 hommes amoureux s'entretueraient. Avec un couteau, un tout petit couteau, tenant à peine dans la main. Il était écrit qu'un certain jour, entre 2 et 3 heures, il ne resterait plus que 2 hommes raides, aux lèvres jolies, avec un couteau, un tout petit couteau, poisson sans écailles ni ruisseau, tenant à peine dans la main, mais pénètre froidement dans les chairs étonnées, et s'arrête à leurs bras où tremble enchevêtrée la racine obscure du cri.